Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sobat ternak dimanapun Anda berada. Bagaimana kabarnya? Sehat? Tentunya harus sehat ya. Sebelumnya terima kasih sudah menekan video ini. Di sini kita akan berbagi tips bagaimana cara mengatasi ayam yang sakit karena penyakit ngorok. Nah, sebelum itu kita intro terlebih dahulu. Penyakit ngorok atau juga CDR itu disebabkan oleh bakteri melalui udara dengan menyerang sistem pernapasan pada ayam sehingga menyebabkan suara khas pada ayam ketika bernapas. Nah, apa saja kerugian dari penyakit ngorok ini? Yaitu salah satunya kurangnya bobot atau berkurangnya bobot, kemudian intensitas telur itu berkurang, kemudian bisa menularkan penyakit kepada ayam yang sehat lainnya atau sebagai vektor. Kemudian yang terakhir bisa menyebabkan ayam mati. Nah, secara ekonomis kita dalam peternakan semua itu bisa menyebabkan kerugian, karena sebagai peternak kita, terutama peternak daging ya, ayam berdaging, terutama kita mengejar bobot dan kesehatan ayam. Pengalaman saya sendiri sebagai peternak ayam kampung, cara mengatasi penyakit flu pada ayam itu cukup mudah. Itu menggunakan bawang putih. Bawang putih sendiri memiliki zat antibakteri dan anti radang. Nah, kandungan yang ada dalam bawang putih sendiri bisa membantu menghilangkan anti radang atau anti flu, atau sering disebut juga dengan anti inflamasi. Nah, di situ dia akan menyerang bakteri yang berada pada radang, kemudian mengeluarkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan ayam. Nah, bagaimana cara membuatnya? Simak terus video ini. Nah, di sini saya menggunakan bawang putih 1 siung ya. 1 siung, kemudian 1 liter air. Nah, nanti kita ini geruskan, haluskan, kemudian kita campur ke dalam air ini. Nah, saya di sini menggunakan air matang karena kenapa? Kalau kita menggunakan air matang itu lebih higienis karena sudah ada proses pemasakan sehingga bakteri yang ada pada air itu bisa mati. Nah, setelah kita bersihkan, kita haluskan ya. Sebenarnya ada cara yang lebih higienis teman-teman, yaitu menggunakan blender untuk menghaluskan. Tapi di sini saya menggunakan lemper atau lekan ya teman-teman dalam bahasa Jawa. Ya nggak apa-apa, kita cari yang simpel-simpel aja. Nah, setelah seperti ini kita ambil, kita pindahkan ke wadah teman-teman. Nah, kita ambil sampai bersih. Nggak perlu ini seperti ini, kita ini kan biar lebih bersih. Nah, dikira-kira aja teman-teman, jika terlalu banyak juga gak baik pada ayam. Jadi kita ambil 1 siung, airnya 1 liter cukup. Nah, kita aduk sampai rata. Setelah ini semua tercampur rata, kita bisa berikan kepada ayam. Nah, di sini ada 2 cara teman-teman. Ada yang diberikan secara langsung atau kita pegang ayamnya dicangar gitu teman-teman. Nah, yang kedua kita bisa campurkan ke dalam bentuk
wadah airnya atau air minumnya teman-teman. Seperti ini kurang lebih. Sekian video dari saya, kita sambung ke video selanjutnya. Semoga sedikit ilmu ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Jika suka dengan video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe, share juga teman-teman. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.